Mas di mumentu acho ki tudu algen sta dretu, ka sta kazu pa emerjensia. Pesual, boa noiti. Spera ma tudu algen sta sta kanpion i ma tive un exselenti dia. E oji mo ki N ta kumesa kel diretu li? Epa, N xinti, N sta txeu emosionadu, N sta txeu emosionadu. I dipôs di kuzê ki N odja oji na sidadi di Praia, N odja ma pratikamenti Praia dja disidi gentis. Praia dja dura ki sta disididu. Dja N fla nhos pamodi. Désdi inísiu di di lansamentu di kandidatura, Praia sta disididu. I nada ka muda, ki fika i é kes barudju di difamason di di un kanpanha i baziadu na negatividadi, na negatividadi. Mas N kre antis di N entra na na kel ki sa ta kontise, ki pa mi, ki pa mi é ka surpreza, N ka sta spantadu ku nada, ate N sa speraba mas, N sa speraba mutu mas asi suporti di sidadi da Praia a Francisco Carvalho y paicv y a se ekipa di Kamara Munisipal. Mas kel ki sta é é sufisienti pa ganha kel kanpanha li. Kanpanha li dja dura ki sta ganhadu. É so kiston di nhos bai na urna nhos ba vota. Mas antis di N txiga la gentis, N kre sa N kre tanbe dexa li nhos ben klaru ma manhan, ma manhan, Ma N ta sta na un diretu a partir di 5 óra tardi, undi N ta ben fala di un asuntu ki txeu kabuverdianu sta kuriozu sobri el, ki é venda di kel prédiu na Lisboa, ki é patrimóniu di Stadu di Stadu di Kabu Verdi. Oji N faze un post na redi susial undi ki N fla ken ki ten informason, ki ten fotus, ki ten dukumentus, kredíveis i pa kontakta-m, pa manda-m. Pamodi ka pode ten un propriedadi di govérnu pa txiga pa bendedu pa ka sabedu undi dinheru bai, pa ka ten kónta pa dadu. Dja fika sô na da diskulpa li la. Gentis, N tene dukumentus déntu mô. N tene dukumentus déntu mô. N tene dukumentus ki ta fla kantu prédiu bendedu. N tene dukumentus ki ta prova ma dinheru nunka ka entra na kofri di stadu. Gentis, ami N sta prigozu, gentis. N sta prigozu. N tene tudu prova di tudu kel negósiu li. I até, i até N ta gostaba di kel kandidatu ki fala na parlamentu sobri kel negósiu li pa entraba na diretu ku mi pa N fazeba el uns dos pergunta. N ta gostaba mesmu di falaba ku bo, senhor kandidatu, pamodi povu povu ten direitu di sabe, bo komu kandidatu di nason, mesmu ki bu ka kre fala ku Yuka, bu sa ntende? I faze un diretu bu fala, pamodi povu kre sabe kuzê ki pasa i ku kel negósiu la. Mas ami kel ki N tene N sta bombardia ku el. Kel ki sta na nha puzison ki dja txiga na mi i manhan sedu N sta ba faze-l print, N ta ben ta txiga N ta pan li sin sin N ta larga kel bomba la. No, kel di Manhattan, no, kel di Manhattan si es bende ta da prubléma. Kel-la valoriza, kel-la es ka pode bende. Sin, até na ta fala ku algen, fla si, kudadu sta un na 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 Estados Unidos, na New York City, kapaz di es bende-l tanbe. Bu sa te? E e normalmenti N ka ta kustuma lé mensajen ô ki N sta na diretu, mas Gonçalves Alves Alves. E Yuka, si bu tene dukumentu, bu faze parti. Nau. E mo ki N ta fla, e Gonçalves, é klaru ki N ka faze parti. Bon, N ka ta sta na ninhun puzison ligadu a guvernu pa N ta faze parti nun negósiu ton grandi undi ta bendedu un patrimóniu di Stadu di Kabu Verdi pa Yuka sta involvidu nel. Klaru ki nau. N sabe, so pode ser brinkadera ki bu sta nel. Sima N ta fla nhos, Yuka konxe se limiti. Mi N ka ten nada a ver ku nada. Mi i N ten fontis ki ta kunfia na mi i kes ki N ta meste ki N ta ben pa N fala nel. I nhos pode ten serteza ma é fatxu, ma é verdadi. N ka ta gosta di ben li pa N pa N ben fala so pa N fala sima txeu ta faze. Nau, mi kel-la ka ta ka ta bai ku mi. Bon, kel-la é manhan é kel diretu la. Agora. Mas un asuntu li ki ki é txeu pertinenti, bu sa ntende? E nhos sabe ma na Kabu Verdi ten un teknolojia di nomi NOSI, ki é N-O-S-I di kriolu, ki na kanpanha di Janira i Ulisses Correia é uzadu, undi nu odja ma Janira perde pa un marjen grandi, mas ki ka foi realidadi di, di país. Ka foi realidadi. I, i, i dja ten dias ta fala sobri kel asuntu li. I ma Francisco Carvalho, úniku forma ki Francisco Carvalho ta perde kel ileison li é kontra nos. Pamodi Korpu rixu ka ten txansi, gentis. Kel-la sta más di ki óviu. Kel-la, kel-la, kel-la nos tudu dja nu sabe. Kel-la é sima un más un é dôs. Úniku kuza ki pode derota Francisco, Francisco Carvalho é teknolojia. I kuzê ki oji, duranti live di, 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 di Alex Évora. Alex, un grandi abrasu. Bu sta faze excelenti trabadju. N sta txeu orgulhozu di bo. Ok? I N tive ta odja i ma prizidenti o gaju ki sta a frenti di kel dipartamentu di nos é subrinhu di Olavo Correa ki é ministru di finansas di Kabu Verdi i ki ta finansia tudu kanpanha di Abraão Vicente. Kentis? Kentis? Modi? I non so, é un gaju ki sa ta faze porta a porta ta faze kanpanha pa Bron Visenti, undi na fin pratikamenti tudu disizon e el ki ten ki ta toma. Pamodi, gentis, ami N ka ta gosta di ben, di ben i, mo ki N ta fla, di, prontu, di ben fala kuza sen sabe, mas anos nu odja klaru ma kel ileison di, di Ulisses ku Janira, ma kila ka foi realidadi di kabuverdianus. Imajina, si nhos ta lenbra, Ulisses dja te nega dibati, nega dibati, nega pur konpletu. Pamodi kuzê? Pamodi dja tinha garantia di vitória dentu di mô. Gentis, kel-li é mésmu alarmanti. Undi prizidenti di repúblika sta? Undi diputadus da nason, diputadus di mpd, mésmu di mpd? PAICV, undi nhu sta? Undi nu sta? Kel-li ten ki paradu. Polísia Judisiária, Tribunal, undi, undi stadu? Ka pode ten un teknolojia pamodi kel-li é antidimokrasia. Imajina, un teknolojia ta ganha dizeju, ta dirota dizeju di povu. Kel-li, kel-li, modi, é ka sô na Kabu Verdi, poi ta kontise na otu paízis di Áfrika ki ten korupson. Ma, komu é pusível? Pa na 2024, pa dizeju di povu nun país ki ta ki ta ki ta konsideradu un di kes paízis más dimokrátiku di mundu, ki é Kabu Verdi, pa nu sta ta ten un mákina undi sta pesoas infiltradu la, bu sta ntende, ki ka ta bai pa kel ki povu vota nel. Kentis, kel-li ten ki ser monitoradu ao másimu. Até kel subrinhu di Olavo Correia, di Olavo i di Olavo li Correia li, ele ten ki ser suspendidu otomatikamenti di kalker kuza ki ten a ver i ku nos o tudu kalker kuza. E ka pode sa ta faze parti, pamodi el dja mostra klaru el é ki partidu. Kentis, si N sta ta faze kanpanha pa pa Francisco Carvalho, Inda N sa ta da kara na porta a porta. Sta fotu la, sta fotu la djuntu ku Abraon Visenti na Txadinha, ta faze porta a porta. Gentis, nhos ta aseita pa mi Yuka, pa mi ki é prizidenti di nos i di kel dipartamentu, pa N ben da nhos votason, pa N ben fla kel-li? Pamodi, pratikamenti kes pesoas ki sta la, es é hackers. Ka ten nada na kel prugrama di nos ki es ka ta konsigi muda. Kenha ki sta pur dentru, ki tene más ô ménus un pikenu konhisimentu di nos i sabe kuzê ki ta pasa la, es é hackers. Es pode manipula tudu informason la, es tra, es faze tudu kel-li. Agora, kuzê ki ten ki fazedu? Ami kel-la, Yuka, ami N ka sabe. Má mi sô N ta atxa ma ten ki ten. Epa, Sinhor Prizidenti José Maria Neves, N sabe ma ultimamenti bu ten stadu asi un poku en baxu ô afastadu. Es ataka-u na kel prubléma ki da. ki nos tudu nu sabe ki N ka kre fala nel pamodi gosi é ka ora di kela. Nhu korda, nhu korda. Anho é prizidenti da repúblika. Nhu korda ma sen, sen partidarismu pamodi se PSV ki sa ta fazeba el tanbe nhu tinha ki ta kordaba. Pamodi kel gaju li ka pode faze pa kel-li se na Estados Unidos ô na país ki realmenti ta izisti dimokrasia. Gaju li dja staba suspendedu bedju mundu i falta poku dias di kanpanha. Mesmu paicv, Francisco Carvalho, ka debe aseita kel kel kuza li. Nau, ka debe. Ka debe. Ô nton ten ki ranjadu manera di ladu di paicv Ke pa tenedu algen la ladu a ladu ku kel gaju li. Gaju sa ta faze kanpanha porta a porta, sa fotu klaru la. E ka foroxopi, nos tudu nu sabe. El e subrinhu di Olavo. I kenha ki ta finansia kanpanha di Korpu Rixu? E finansas di Kabu Verdi. Tudu kuza ki nhu sa ta oja la ta finansiadu pa kanpanha di Abraon e dinheru di povu, e dinheru di finansas. E dinheru ki ki Ulisses ta Ulisses ku ku Olavo sa ta esbanji pa kanpanha di Abraon Vicente. Francisco Carvalho, Sima N sta fla nhos, kel vitória li sta más sértu, sta más siguru di ki un más un é dôs. Úniku kuza ki pode dirota Francisco Carvalho é nozi, é tekinolojia. Kel-la sta más di ki klaru. É ka sô na sondajen, nau. É ka sô na sondajen ki Abraon sta ta ser, Abraon nau, i korpu rixu, sta ta ser dirotadu, nau. Ami nen ka sta bai men fala na multidon na kumísiu ma oji nu odja na Vila Nova mas un bes sima nu odja na Txada Santantoni tudu kau ki Fransisku ta bai o 90 pur sentu di zonas ki Fransisku bai se kanpanha tivi mas algen mutu mas 1 0 la dja sondajen nos tudu nu sabi mo ki sta 2 0. Epa, mesmu ka ten forma di, di perdedu kel kuza li. Ten ki toma, é ka só na praia não, é ka só na praia, atenson, ah. Mesmu na São Vicente, na Sal, na, na tudu kau. Kampanha, I mean, ileison, é kel ki povu vota ki ten ki ta fika. É ka kel ki, ki teknolojia infiltradu, manipuladu pa ben podu kenha ki kre na puder nau. Pamodi sta munti kuza en jogu. Ami N ta dexa un avizu li, ô N pode dexa un sujiston li. Sema Kabu Verdi é un país di pas. N sabe ma nos é un povu pasífiku. Mas, komu povu, nu ka pode sa ta aseita kes tipu di korupson li. Pamodi kel-li sta mutu más di ki klaru, sta mutu más di ki klaru ma vitória dja sta, ma povu dja disidi. Pamodi, gentis, mati, nos tudu é kóntra violénsia, nu ka ta krê odja ninhun tipu di, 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 ninhun tipu di, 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 di violénsia na nos país. As, pa Francisco Carvalho perde kel, kel, kel ileison li, pa nu dexa te, pa, pa, pamodi teknolojia infiltradu, gentis, kel-li nu ten ki manifesta, nton Kámara, nton, Kámara, nton, ten ki ta tomadu ku géra. Ka nhos dexa. Ka nhos dexa toma Kámara, pamodi kel-li, kel-li é grandi mintira. É des bes ki ta divididu. Pamodi nos tudu dja nu odja propi ma ka sta ma ka ten propi epa ma kel kuza li dja sta ganhadu. Kel-li ka ten kau di bai. Kel-li dja sta dja sta disididu. É so pa txiga dia 1, bu sta ntende? I pa diklaradu Francisco Carvalho komu komu vensedor di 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 ileison ku Clara Marques ku se ekipa pa nu kontinua ta trabadja pa pa praia. Pa Francisco si kontinua ta trabadja pa dizenvolve praia, é klaru ki ten kuzas ki ten ki ta midjora i ten mas prujetus di futuru ki é pa ben ki é pa ben faze, ki é pa izikuta, bu sta ntende? É kila ki é rumu. Ma nu ka pode ben dexa tomadu praia pamodi un makina ki nhos tene kontrolu del, ki é nhos úniku speransa. Nhos úniku speransa é kel makina. Pamodi sen kel makina gentis, nada nhos ka sa ta ganha. Pamodi povu ka sta dodu, povu dja odja, povu dja disidi. É ka mákina ki sa ta ben, ki sa ta ben, ki sa ta ben toma un disizon ki povu vota ki era otu kuza. É ka mákina. Nhos ta odja propi. Epa, kanpanha di, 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 di korpu rixu dja fika sima e Cirque du Soleil. Dja fika mesmu un palhaçada kel kanpanha di korpu rixu la. Imajina un kandidatu undi un ileitor ki sta la, ki ba obi se kumísiu, sa ta fla-l kuzê ki é bu obijetivu pa praia. Ta insulta mudjer, ta fla mudjer ma el é sima kel se prizidenti ki sta na kámara i ma ten falta di intilijénsia. Má di minis! Má na mikrofóni, undi ki tudu algen sa ta obi, ta troka bóka ku mudjer, ta falta mudjer rispetu. Nhos ta ten gentis modi? Eu, e, epa, gaju propi sta barbaridu, sta sen rumu, sen direson, pamodi dja es odja ma dirota é sertu. É só sta mesmu es sta dirotadu. Dja dura ta da sinal di dirota, el propi dja aseita se dirota. E ka sa ta dizisti propi di kel kanpanha li pamodi e ka pode. Pamodi e ka sa ta dexadu. Ma dentu del o ki txiga kaza di noti, nhos pode kridita, e ka sa ta durmi nau. E ka sa durmi dretu, gentis. Kel-la nhos pode ten serteza. N sabe ma el ten se orgulhu. Ya, ke ka ta dexa, ke ka ta dexa kai, kel-la sta dretu, é se orgulhu, el ten se moral, sta dretu tanbe. El ki mete nisu, dja sabia kuzê ke, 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 ke konsikuénsias, bu sta ntende? I prinsipalmenti di forma ke mete. Nhos sta ten? El sta mesmu sen xansi. Mesmu sen xansi. I el é un gaju, klaru, el ka gosta perde, mi tanbe N ka gosta. Nos é monti ki ka gosta perde. Ma si nu perde, nu ten ki ta seita ma nu perde, ma pa nu perde lístiku. Mi própi é primeru ki ta ben na live, ki ta da parabéns, ki ta dizeja susésu. Ki ta fla gentis, komu kabuverdianu ki mi é, klaru mi é kabuverdianu, N ta kre nha país dretu, prinsipalmenti nha praia, N ta kre odja-l dretu, bunitu, siguru, un praia di nos tudu, sen dúvida. N ta ben ta da parabéns, sen prubléma ninhun, N ka ta koba, N ka ta mete na géra, mas ten ki ser ganhadu lístiku, sima debe ser. É povu ki ten ki ta disidi, é ka ninhun mákina. Dipôs, gentis, N krê volta pa tras un kuzinha. N krê aproveita pa N fla nhos tanbê, ué, a dias N sta odja un vídiu li ta sirkula, kel vídiu ki es fora xópi, ki es poi Abron ku Ulisses ta namora. Gentis, até alguns pesoas tenta ben entra na kel jogu ku mi, Ó, abo ta suporta un i. Bu ta suporta un vídiu di kel-la? Ma tipo ta afirma ma mi Yuka ma N sta suporta un vídiu di kel-la. Gentis, nhos ka odja kel vídiu na nha pájina. Nhos ka odja-m da like na kel vídiu publikamenti, N ka ta da. Munti algen manda-m el, ya N odja. N ka share, N ka poi na nha stória, N ka fala sobri el, pamodi ami kel-la N ta kondena kel vídiu la. É un vídiu ki N ta kondena. Pamodi kel-li é pulítika suju. Dipôs, i ami, nha filozofia ô nha mentalidadi ka ta bai ku kes tipus di kuza la. Mas tanbê nu ka pode skese, pamodi li sin ten kel otu párti. Anhos tanbê, omésmu ténpu, nhos ten ki odja mo ki korpu rixu abordagens ki el faze duranti se kumísius, mésmu désdi dibati. Di un forma ku txeu falta di rispetu. Sima nu odja-l ta, ta, ta fla kel mudjer ma mudjer ka ten intilijénsia. Sima nu odja-l ta fla Alex Évora di duenti mental. Sima nu odja-l ta manxe ta insulta Francisco Carvalho. Ma aí el faze kanpanha na baixaria. Se kanpanha, na se kanpanha, di forma ki e aborda se kanpanha, é ku txeu baixaria. Nton, purtantu, o ki bo bu leba kanpanha na baixaria, ileitoris tanbe é ka segu, po no nu sta tudu ta odja. E, é ka tudu algen ki ten omesmu noson di kuzas. Mi N fla nhos ma mi é kontra. Ma ten algen, ten, ten kes otu ki ta atxa tanbe ma é si ki, ma é konformi ma é múzika. Mi si ki é badju. Nton, purtantu, é undi ki es sa ta da gentis, ki es ta da Fransisku, é undi ki ken ki sta di Praia para Turus di kel otu ladu, ka tudu, klaru ki nau, ma ten pesoas tanbe ki ta difende ku kila, ku baixaria. Pamodi sima ta fladu, buru undi ki dou koxi, da-l más bedju. É pratikamenti kila. Ka nhos ben pega na kel kuza, oh nhos odja ses kanpanha modi. I non so, nhos ten mimória kurtu. Nhos odja so kuzê ki nhos fazeba ku Janira Ofer Almada. Istu é, ki é un mudjer, ki é mudjer, atenson, ki nada ka faze, ki staba nun kanpanha xeiu di postura, idukada, sa ntende? Aprizenta se planu pa kabuverdianus. Un mudjer, un jóven i ku txeu kapasidadi, nhos odja mo ki nhos fika ta panha-l se i se fotu, vídius, nhos ta foroxop, nhos pô-l ti ti en buru, nhos pô-l en katxor, nhos pô-l en tudu tipu di kuza. Ami ta da-m so grasa di nhos, pamodi anhos nhos ta atxa ma nhos pode faze un kuza ma é ok, ma é ok. Ya, nhos ta atxa ma nhos di korpu rixu, ma nhos debe faze un kuza ki é ok. Ma ka nporta é kuzê, ma so fazedu di kel otu ladu, nhos kondena, nhos manda un monti boka, sabendu ki tudu isu ta inisia di nhos primeru. Pô, mi N ka segu, mi N ta odja. Ta inisia di nhos primeru, ta ben di nhos ladu. Pura ipokrizia, nhos dexa di ser ipókitras, pelu amor di Deus. Pamodi kel ki nu ka gosta na, na, na nos, kel ki nu ka gosta na nos, nu ka pode gosta na, na algen. Abo si bu ka gosta di malgeta na bu odju, pamodi ku ten ki gosta di malgeta na odju di algen? Abo ka sabe ma malgeta ta kema? Ya. Nton, purtantu, kela nu dexa di fora. Ya, é é atu di kondena, ta kondena si 1000%. I mi propi, Yuka, kuza di kela, N ka ta poi na nha redi susial. Algen ki ten kes tipu di kontiúdu la, favor, nen na privadu, nen ka nhos tegi mi, pamodi mi N ka ta suporta kela. Pa mi kela, pa mi, é baixaria. Kela pa mi é mau izénplu pa sosiedadi. Pamodi sta txeu jovens ta odja, ate i ate pesoas ki inda ka pode vota. Ten txeu minis di 16 anu, di 14 anu, di 15 anu ki sta ta sigi. Pamodi kel-li é un eleison kenti, gentis. Eleison más kenti na stória di Kabu Verdi a un Kámara Munisipal di todos os tempos. Pamodi kel-li, epa, nu sta nun momentu krusial na stória di Praia i Kabu Verdi. Pô, dja N fla nhos, Praia ka é ka sô di Santiagu, Praia di Kabu Verdi, Praia di Áfrika, Praia di Europa. Ya! Ô ki nu poi tudu kuza en perspetiva. Investidoris, Toyota ki ten dentu Kabu Verdi, ki é enpreza ki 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 stranjeru ki é donu. Enprezas di konstruson, enpreza di kel-li, di kel otu ki é di stranjeru. Kin negósiu ki é di stranjeru. Imigrantis ki ten investimentus la. Kabuverdianus ki ben di Fogu, ki ben di Son Visenti, ki invisti na Praia. Pesoas ki ten ses konstrusons la, ki ta faze kaza, ta, ta dizenvolve propriedadis pa bende. Ya, li na Merka, na Fransa, na Purtugal. Ya, nhos ta ta odja di tudu el. Pamodi? Dja nu sabe ma el é ki sta más katxotxa. Sima nu ta fla, katxotxa, dinheru. Nton, purtantu, Gentis, é mesmu inpurtanti na Kâmara Munisipal di Praia nu ten un vizionáriu, pamodi Praia tene un oportunidadi di da un grandi pulu. Ok? Nton, purtantu, é muitu inpurtanti na Kâmara Munisipal nu tene un prizidenti, nu tene un ómen ki ta pensa na Praia para todos, na Praia di nos tudu. Pamodi? Anos dja nu odja kuzê ki Abraon Visenti é kapás di faze. Nos dja nu ka odja kuzê ki Abraon Visenti é kapás di faze. Gentis, el tinha kargu ki é mutu más ki prizidenti di Kâmara. El ten, el tinha dos pasta, Ministru di Mar i Ministériu di Kultura. I, gentis, kuzê ki el faze? Pa N ka ben ripiti tudu óra. N ka krê ripiti kuzê ki el faze. É kuzê? É kuzê ki el faze, gentis? Úniku kuza ki N ki N pode agradese-l na el, kómu un ómi ki gosta di múzika, morna é un múzika ki N ten na nha alma, é un múzika ki N kria N atxa nha pai ta obi na kaza. Até artistas ki más N ta N ta apresia na nha vida é Bana. Pô, nha pai éra grandi fan di Bana, Deus da-l se diskansu, el i Bana. Nton, purtantu, N kria ta obi kes morninha di Bana na kaza. E e múzikas más ki N ta gostaba na Bana é kes morna sábi, até Lena. É nha favorito morna na Cabo Verde Cantadu ma na voz di bana Lena Tudu caboverdiano conxe kel morna Lena E bu consigui fazi morna. Patrimóniu Mundial da Umanidadi. Ya, parabéns. Kel-la sin, parabéns. Mas do restu, nada bu ka faze. Nen pa artista, nen pa piskador, nen pa nada. Tudu prujétu ki bu pega nel, ki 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 di dinheru, é di é di povu di Kabu Verdi, é di povu, ki nhos nhos ta pensa ma é di nhos, ka da sértu ninhun. Bu nkadja kaxi na Maiu, bu faze un skada la Son Visenti ki minis fika ta lolu na el, kel-la é prigu propi, kel-la propi pa es ka dexa ki dja fika so limu, kel-la propi minis na Son Visenti, oli N sa ta manda sirkula kel skada la, N sa manda poi un fita amarelu la pa minis sirkula-l si pa fla dangerous, pa toma kudadu, purki kel kuza é prigozu, na limu si bu skorega la ten munti pedra na ladu pode da kabesa na kes pedra, algen ka odja-u ba more la na riba kel pedra la. Sete, Duranti pandemia, bu pirsigi artistas, undi kriadu kel fundu ki artistas pode ba ba lavanta faze un empréstimu na banku, ki ki kriadu dentu di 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 Ministériu di Kultura, i bu ben pirsigi-s, judisiáriu ba konko-s na porta. Disminti-m. Disminti-m. Se mintira dismintin di kuze ki N sa fla. Undi bo ku txeu artistas nhos ka odja odju ku odju, otu ki artistas ki propi ki ate morna ki bu konsigi pol patrimoniu mundial i Totinho, bu skesi ma Totinho, Deus da Totinho se diskansu, anda ku Cesária Rússia, Bulgária, Fransa, Alemanha, Pulónia, Japon, Xina, Senegal, pa tudu parti du mundu. Un di kes menbrus más inpurtanti di banda di Cesária. Bo komu bu gosta tantu di morna si, kantu Totinho txiga na bo, bu fika so ta tra-l di porta, ta maltrata-l i na ta falta-l rispetu. É ka so Totinho nau, bu blokia tudu artista. Bu panha uns dos mininu bunitu di bo ki bo bu sabe. N ka kre fla pamodi é un amigu, N ka kre inplika se se nomi li. Bu da dinheru pa ba faze un show. Mas Cabo Verde Show, Cabo Verde Show ki staba ta selebraba, N ka sa lenbra si é 40 ou 50 anu di karera, N ka sa serta kal des. Tenta faze un show pa selebra ses legasia pa tudu kel ki es faze pa kaverdianus na múzika i ki es faze txeu. Bu ka da un dóla. Disminti-m. Manu Lima txiga na bo, bu ka da-l un dóla. Stória txeu. Nen ka sta fala na artizons, na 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 kes otu artistas ki tanbe ki duranti pandemia ka podia fazeba nada, ki ka apoiadu. Bu sta ntende? I abo dja odjadu ma bo é ka pa povu. Dja odjadu. I sen fala na karnaval ki bu fla, gosi N sta ripiti kuzas, ma praia ka meste karnaval, ma karnaval pa faz la Son Visenti. Imajina, bu sabe, Abron, ami antis N ben Merka, N ta lenbraba di un grupu ki txomaba Deusa do Amor, ki éra lideradu pa Luís Tolentino, ki binha di Son Visenti, ki ben da karnaval di Praia un otu vida. Se Praia, se bai di Somada, bu debe ka sabe kes kuzas li. Bu sta ntende? Mas N ten serteza ma su fala ku algen ki sabe moda mi, es pode fla-u. Pa bu informa, bo é ka di praia, bo kes kuzas li bu ka sabe. Mas e Xambá ta fla-u asin, tinha kel grupu ki txoma Deusa do Amor, tinha Vindos do Bairro, tinha o Varzi tinha se grupu, tinha monti grupus di karnaval na na praia. Praia tinha un karnaval bunitu. I na praia gostadu di karnaval. Nu ka ten dúvida ma karnaval di Son Visenti mi midjor karnaval di Kabu Verdi. Mas é ka konpitison, si la i si la i si. I sima ten otu kuzas na praia ki é midjor ki di Son Visenti, ki é di Sal, ten na Sal ki é midjor ki di praia, ki é di Fogu, ten di Fogu ki é midjor ki di kel otu. Ma é ka konpitison nau. Inpurtanti é faze, é alegra povu, é apoia. Mas abo. Bu arrogância, pamodi bu ten kel, bu ten kel, bu ten kel sedi asi tipu di mostra bu bu forsa, bu puder. Pamodi bo é kes tipu di algen la, mi N konxe-u. É ka algen ki ka konxe-u ki sta fala nau, é Yuka Barros ki sta fala. Mi ku bo nu pasa uns ténpu djuntu. Nu konxe kunpanheru. Nu bebe djuntu, nu kume djuntu, nu namora djuntu. Ya, bo bu sabe, ami N sabe. I bu ten kel arogansia la ku bo. Ya, el forti, San Nicolau ten bon karnaval sin. Ate, ate N gosta di karnaval di, di San Nicolau. N odja uns vídius, N fala ku alguns amigus tanbe, N odja sin. E, mas karnaval, ke, kel karnaval di, di, di San Nicolau é un karnaval asi, mo ki N ta fla, é un karnaval familiar. E, mas karnaval di Sonsente dja sta na un nível undi ta ben brazilerus ta ba atendi, afrikanus ta ben di, di otu di, di, di Áfrika, di paízis di Áfrika, e mesmu dentu di Kabu Verdi bu ta atxa algen di Sal, di Praia di Fogu, tudu ta viaja pa Son Visenti pa kel épuka di karnaval. Até dja N tivi mesmu e onra di, di atendi karnaval na, na Son Visenti, N ta fla, klaru, foi un, pá, N xinti un aripiu, forti kuza bunitu. Ya, N ta spera ma ma kel-li é un kuza ki ta kontinua pamodi e é un karnaval ki ben sploradu e pode ser sustentável, sertu é? Pamodi karnaval i mundu interu gosta di selebra karnaval i kel karnaval di Sonsenti é muitu bunitu, ben organizadu, kes grupus exselenti e mas si tenpu da un dia i N ta ba rivisita San Niklau. Dja N ba San Niklau dos bes tanbe, un ilha ki N gosta rei di txeu, Ribera Brava i Tarrafal i ilha bunitu. Nhos sta na bon kaminhu ku nhos karnaval la, nhos da kel kontinuason. Ok, parabens pa San Niklau. Mas karnaval ten ki ten na Fogu, ten ki ten na Brava, pamodi e sta na sangi di kabuverdianu. Tudu ilhas gostadu di karnaval, tudu ilha ten karnaval. Acho ki ka ten karnaval é só Maio, si não me engano. Maio ku Boa Vista ki debi ka ten karnaval, N ka sabi. Mas tanbe si parsi pesoas la pa organiza i mesmu ki ka ten grupu txeu pa konpiti, ma fazedu un disfili di karnaval. Pamodi ki es odja na Son Visenti, ki es odja na Praia, na Fogu, na Sal, na San Niklau, es ta kre tanbe faze di ses. Nton, purtantu, i kel-la dja é Ministériu di Kultura ki ten ki ta apoia, insentiva pesoal i ki é pa pa kria isu, sa ten? Pamodi tudu kabuverdianu merese ten tudu kuza ki ten na un ilha, merese ten na kel otu, en termus kultural, sa ten? Ya, dentu kapasidadi di di kel ilha, pamodi tudu ilha é klaru ka ten ka ten omesmu numeru di pesoas i pur izemplu un konstruson ki bu pode, pur izemplu é sima pur izemplu na praia bu pode faze un kanpu pa 30 mil algen, ma bu sta faze un kanpu na Maio bu ta fazel pa 5 mil algen, e ten ki ser mas pikinoti pamodi mesmu populason, dimenson di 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 ilha, di kada ilha. Sa te? Vete modi, dja bai Maio, N ka sabia manu, N ka sabia si Maio ten karnaval, pur isu ki N fla, N ka sta sertu. Manu, kel abrasu, sodadi bo. Ya. N ka fla konkretamenti, pur isu ki N fla N ka sta kuza, mi nunka N koi karnaval di Maio. Si ten é un karnaval más pikinoti, dja N fika kontenti ki ten la. N ta spera ma ten na tudu ilhas di Kabu Verdi. Gentis, nton, purtantu, i pa N volta a praia, dja N regresa praia. Gentis, kel pesoa sertu é Francisco Carvalho. Ka nu dexa, ka nu dexa mesmu mákina ben ganha povu. Pamodi é mesmu úniku forma, é úniku forma di mi ka sta ta odja otu manera, povu ka sta ta odja otu kuza ta kontise ki ka kila. I xa N fla nhos un kuza, sta ben ser feiu, kel ki povu sta ben disidi dia 1, dia dumingu, dia 1, sta ben ser feiu. Úniku kuza ki N ta fla nhos, nhos ka meste briga, ka meste ranja géra, ka meste ranja malkriason. Perde, nhos aseita, nu ba ta bai. Sô kel-la, más nada. I tanbê. Mas un bes N ten ki ta dexa nhos kel mensajen li pa N sa sai di diretu. N ka tene mutu kuza pa N fla oji, N ten ki guarda kabesa pa manhan. Manhan N tene kel live, ka nhos skese manhan N ten kel live undi N sa ta ben fala di kel prédiu ki é patrimóniu di stádiu di Kabu Verdi na Lisboa ki fazedu venda, dinheru ka sabedu undi ki akamba. Ka ten konta pa da, dja fika si. Povu kre sabe. Tudu kel ki é di Kabu Verdi é di povu, é ka di, é ka di governantis nen di ken ki sta na puder, nau. É di povu. Ten ki ta sabedu, nhos ten ki ta da konta. Pamodi gosi propi é pa fika ta pidi nhos konta na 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 Facebook. Nos timodi rádiu nu ka pode fala nel, tilivizon nu ka pode fala nel. Anos pa nu fala, pa nu fala é li na kel plataforma di Facebook li, di Instagram, na TikTok, é li ki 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 nu ten manera di kumunika ku nhos. Pamodi rádiu nhos ten tudu blokiadu, tilivizon nhos ten tudu blokiadu. Ningen ka pode fla nada, si fladu ta perde se trabadju, si fala ta perde trabadju, si kuza. É li ki nu ta fala ku povu. É kel ki nhos ka ta dexa ba fladu la, ki nu ta ben li nu ta ben fla. Ya, exatamente. Ya, é tudo, é tudo, uh, é tudo kel projeção ki custa o ki custar faze. E é tudo estratégia, mas e se não se mantém estado ta fla gentis, hoje em dia pa bu ngana alguém é difícil pamodi tudo alguém tem acesso a informações, tudo alguém tem acesso e a tudo kuza. Ou a maioria di kuzas. É difícil mesmu bu ngana algen. Kel konbersu sabi la, konbersu di TikTok, i kes kuzas di poi mininu, bu ta brinka ku mininu na na vídiu ta kili kila. Tudu kila é un grandi, kes kuzas di karega baion pa ba panha agu, bu nunka karega baion na vida pa ba panha agu. Kes kuzas di ben pega panela i kalderon, panha kalderon na meiu di rua ku el ta ta anda, bu sa ntende? E mesmu e mo ki N ta fla gentis, e un grandi farsa, e un grandi mintira. Bu ntende? E tudu pa tenta mostra ma sa ta simpatiza ku ku povus, mas pamodi normalmenti algen ki sa ben karega baion pa ba panha agu é algen ki ka ten agu na kaza, é un algen ki ka ten kondisons, e normalmenti algen ki sa ta panha kes tudu kes kuzas li kuzas ki ta identifika ku ku N ka ta fla pobri, ki ta identifika ku pesoas ku kondisons e. N kondisons ki é ka, nhos sabe, riba di nível, bu sa ntende? Nton, purtantu, mas i kes gens la dja sabe ma so na ténpu kanpanha. Bu nunka ba karaka na bu vida, bu nunka ba xinta tras di kaza pa bu pa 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 bu konta un partis ku rapaz, bu algun dia bu xinta pa joga un oru, pa joga un karta? Algun dia pur un panela riba si na zona si un kaldu pexi si ku aros. Mo mi o ki maka verde nta fasi nta kume un kaldu pexi la pa yol ku minis. Dipos dja nbai ti karaka la kebra kanela ku minis dja nbebe un grogu. Bu sa ntende dja nu kume un kaldu pexi. Ma ku maltas asi di zona mesmu. Bo ka bu ami nunka nka odjau la. Nunka bu bai. E gosi gosi keh dizer na tempu kampanha pa nhos ingana algen nhos ta parsi pa tudu ladu. Nhos ta fika ta da tudu algen mozada ki no ta ora algen ta da nhos mozada, nhos ta fika ta sana ka ta da mozada, e ta parse tudu mozada e abrasu, si kre gentis e sta suju, so so óliu di di karu tudu kuza es ki tudu kel grandi e grandi e grandi ipokrisia e tudu mintira mintirozu keli e Yuka Barros mi ki ta fazi kela. Si kre N sai di branku, N ta da mozada, N ta brasa, dja N toma, rapaz dja poi na kopu kes bebe, mi dja N tanbe dja N da un groginhu na na petu, kel-li mi, abo nau, bo bo kel-li é ka di bo, bo ka kria si, abo kre ben ngana algen? Bu pensa N sa dexa-u ben ngana povu? Bu ka é mo ku pasa la txada? Bu sa ntende? I ate N txoma N fla, Seba, N fla ma N fla Seba, Abron. N fla Seba, fla, poxa, sai di djia la ku sa bebe ku minis i ba da bu amigu un apoiu la djuntu kapela la. Panha mau. I N spera ma Seba da un volta na Black Panther, Black Panther. Sa te? Bu intenta ti manipula Seba. Oh, Seba é un grandi empresáriu, di kes maior promotoras di eventus kabuverdianu ki nu ten, i kel-li, kel-la, ku kuza si. Ker dizer, Bu pensa ma Seba é inosenti, ma bu ta ngana Seba. Abo ka sabe ma Seba ten Yuka Barros pa tras? Ha? Bo kel-la bu ka sabia? Bu atxa ma Seba go ta ben bai kontra go kel go ki mi N sta kontra el pa el suportou? Nha mano, bo sta na xuxadera propi, mo. Bu sta ntende? Nen ku dinheru, si bu dal dinheru el ka ta seitaba. Kel kuza ki gosi N pudi fla. Mi N dexau ba ta bai, nen N ka fadiga ku bo. Bu sta ntende? N fla, Seba, fika fora disu. Bu intenta, oh, Seba é grandi promotor, grandi omi, grandi kabuverdianu, kili kila. Bo algun dia bu konxi Seba pesoalmenti? Algun dia ki Seba ba Kabu Verdi bu konvida-l pa Ministériu di Kultura pa fala ku el sobri alguns projetus ki se kre izikuta na Kabu Verdi? Já ki bu sabia ma el é, é grandi promora, ki bu, tudu kuzas ki bu fla del, bo sabia? Ha? Algun dia bu, bu faze kila? Nau, bu ka faze. Ha? Algun dia kantu el sai di kaza di líder bu manda txoma-l, oh Seba, kaza di kel-li, nunka bu ka faze kel-la. Ker dizer, bu atxa ki bu ta ben, abo ka sima Seba ten skola? Pa Seba, N ka sta fla skola di kuleju nau. Mo kel ki bo bu ten, pa bo é diploma ki bu ten. Pamo na vida, skese. Na vida se ba ten mas skola ki bo. Ya, na vida. Rapara. É un rapazinhu ki ben Merka na poku tenpu i kuze ke faze, kuze ke konsigi, undi ke bai. Mo ku atxa ma e txiga la. E bua. Se konhisimentu di vida ke ten, ki bo ka ten. Pamo bo ka pasa pa kes kuzas li. Até dias algen manda mensajen ma N ka uza munti kuzas di bo. Algen ki studa djuntu ku bo. Yuka, na el na el nu ta staba li djuntu na akademia i mesmu tudu intervalu bu ta odja-l el era uniku kaverdianu ku ta atxa na meiu so di branku tipu si ka ta ka ta xinta ku nos ka ta kolega ku nos ka ta ka ta faze nada ku nos ki ka sta nada eradu pamodi prontu kada kenha ten se skolha pa el faze kuze ki el kre mas es xinti diskriminadu ma bu ta puxaba mas pa la pamodi kel di bu ladu di bu arogansia mas di ladu di arogansia di ki ladu mesmu di otu kuza. Bu sa ten? Abo, abo ka ten bola kristal? Kel bola kristal ki bu ka ten é modi? Mo ki nu sa ta fika? Bu sa ten? Bu fla klaru, tudu kes kuza sa la ka ten kau di bai. Ami ka sa, nen ka sa ta ben fika ta na live ta ben fala txeu di bo, ta ben fala po mi kes kuza li dja oji é ultimu dia ki N sa fala del. Gosi dja N sa ta ben fala é di Francisco Carvalho. Mas é muitu bon ki N tinha ki ta di nha parti N tinha ki ta dexaba povu sabeba di di bus manipulason. Sima N fla-u klaru, N fla-u dentu di rispeitu, abo é manipulador. Bu studa ben studadu, bu lê livrus, bu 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 odja alguns líderes ta fala, bu ben bu intenta i asi tipu ben faze kel kanpanha asi tipu Donald Trump, tipu kel parti ki bu leba bus gentis pa Kamara Munisipal, Nu kre xavi, nu kre xavi, nu kre xavi. Kela bu panhal kantu Donald Trump manda se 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 suporas pa pa ba Casa Branca kantu e perdi ileison ku Joe Biden, ki es ba invadi Casa Branca. Ma so ki bu ka invadi, bu fla bu instruis pa ka invadi, so pa bai frenti kamara tipu pa intimida, pa mostra kel kuza. Pa mi nton e undi ki bu ta panha tudu bus kuzas. Ami kada palavra ki bu tra di boka, di mo ki bu flal, kuze ki bu flal, N ta flau e ki lider ki bu sa ta ki bu sa ta ki bu sigi e undi ku panhal. Dja uza tátika Bolsonaro, dja bu uza di Trump, dja bu uza di Putin. Ya! Bu pensa ma N ka sa odjau? É ka toa ki bu ta txomadu ala direitu nau. Bu é istremista. Bu ka rapara ma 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 na ma uns meses atrás kontentoris sa ta rabidadu, ta podu lumi. Abo komu kandidatu bu ka ben un bes nen na nen na redi susial, na bu tiktok, nen na entrevistas, nen na nada pa bu fla povu, gentis kanpanha é ka si ki ta fazedu, ken ki sa ta fazel no para. Pamodi kuzê? Pamodi era tudu stratéjia ki nhos nhos kria. Imajina. Oji en dia nen di lixu nhos ka sa fala mas. Ya, dja nhos skisi di lixu. Tudu stratéjia. Imajina. E, Kabu Verdi interu sabe ma un di kes gajus ki staba na bu timi pa, pa, pa variador di kamara, ma foi prezu. Ma tinha rapaz djuntu ku es ta anda ta vandaliza praia ta kema kontentor. Inda por sima pegadu ku pistola ilegal, nen pa N ka fla otu kuza. Praia interu, Kabu Verdi interu sabe ma tinha mas un gaju la ki sota mudjer ki kazu tinha sa pendenti na tribunal. Praia interu, Kabu Verdi interu sabe ma MPD ronba bu timi ki bo bu kria pa falta di inkonpitensias di pesoas ki bu selesiona. É mintira, disminti-m. Disminti-m. Se é mintira, fla tudu algen, Yuka é mintirozu. Yuka konta sô mintira. Pa N faze-u mo Francisco faze-u. Pa N ben ku prova, pa N aprizenta. Kantu bu konta mintira na dibati di karu lixu, di nagósiu, di kel-li, di kel-la, ku kuza si, ben podu tudu kuza prontu na na redi susial, tudu algen odja. Bu kanpanha, bu stratéjia é un stratéjia di manipulason di informason e é baziadu na mintira, sô mintira, sima Nito Teresa ta fla. Ó Nito Teresa! Nito é nha grandi fã, el tem tudo nhas vídeo. Nito Teresa, mesti pa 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 fazer um vídeo pa mandam pa mim pôr na story. I undi N sa ta manda-u N ta fla si, Nito, tudu kuza ki Abron ta fla, bu ta fla Yuka, sô mintira! Alguns asi pa manda-m pa N poi na redi susial. Ya. Sin, ago partidu dengue. Abo omi ta fazi dengue? Falandu na dengue, obrigada Elisângela Tavares Gomes. Elisângela Tavares Gomes, obrigada, pamo kel-li é un kuza ki sa ta pasaba li. Imajina na tenpu di prizidenti di Kámara, lideradu pa mpd, tive kazus di dengue. Ma paicv staba na puder. Guvernu e si ki ten ki ta funsiona. Kuze ki kontise? Kuze ki kontise? José Maria Neves kolabora, uzadu rikursus di guvernu en kolaborason, en parseria a Kamara, pamodi ten ki trabadjadu djuntu. Sa ntende? Pa pa fazedu linpeza, fazedu prevenson i dadu kes kímiku ki ta da pa pa mata moskitu pa tudu rubera, pa tudu kuza, pa privini. Pamodi tinha un partidu ki ta kridita na bipartisan, ki N ka sta lenbra kel palavra na kriolu pa N fla-l. Bipartisan é o ki tudu dos partidu ta skese kor partidáriu, ta djunta pa trabadja, ki é un kuza raru na Kabu Verdi. Kel é más un prubléma gravi di Kabu Verdi. Partidu ka amigu di kunpanheru. Si kel-li tene un bon planu, kel otu ta ben ta ronba, ka ta leba pa frenti. I si kel-li so pamodi masifika ma bo ki faze, ma bu ta ganha kréditu ku povu. Kel-li é un kuza ki mi N ta ditesta na Kabu Verdi. Partidus ka ka ta rispeta kunpanheru, nen grandis planus di kunpanheru. Sin, nton purtantu, tivi kel tivi kel parseria entri guvernu ku Kamara Munisipal. Mas, na mandatu di Francisco, nhos ka faze kela. Anhos nhos konxe époka di txuba na Kabu Verdi? Nhos konxe. Si nhos gosta di praia, sima nhos ta fla, sima nhos ta fla, ka nporta kenha ki sta la na Kamara Munisipal, si é di PICV, si é di UCID, si é di psd, si é kenha ki for. Kel-la é un planu ki ten ki ta ser fetu tudu anu pamodi, pamodi kuzê? Pamodi bu sta brinka ku saúdi di povu. Ten algen ki móre di dengi. Ten algen ki ta pasa dias na kama, ta falta trabadju, ka ta pode leba se fidju skóla, ka ta pode ba, ka ta pode faze monti kuzas pamodi dengi. Nhos sabe kuzê ki el ta faze ku algen? El ta da-u diareia, el ta da-u monti konplikasons di saúdi. Nton, purtantu, Hassani, Hassani, lower down, please. I'm talking. Thank you. Nton, purtantu, o ki ta txiga kel tenpu, kel époka di txuba, ki nhos inda sabe ma na Kabu Verdi ma, ma, ma ta ben kel txuba, pamodi txeu algen, txeu i praiensis o kabuverdianus inda ka sta idukadu ma ten kontentor di lixu pa es ba bota. Alvês é mininu ki es ta da. Si kontentor é un bokadu distanti, Es ka ta bai ti txiga la, dja es bota na kalker kau ki es atxa, na kobon, na kel-li, na kel-la. Ô ki txuba ben, ku tudu lixu ki ten. Sa ntende? Ô ki kel agu inpon. É klaru ki ta kria moskitu. Pamodi é kuza suju ki sta la. Mas kel-la é ka un situason ki sô Kamara Munisipal ta konsigi konbati. Nton, purtantu, Ulisses, komu primeru-ministru, Mpd komu partidu di Kabu Verdi pa ka pa povu kabuverdianu ten ki ta kolabora pamodi é saúdi públika ki sta en kauza é vida di povu ki sta en kauza é ka pa dexa pa ben konpiti ku Francisco Pamodi el ki sta na kamara, ma si fazedu kela ta fla, oh grandi trabadju, praia linpadu, ka ten dengi, nhos odja keli kela. Nau, pamodi ma si kuza me ta parse bunitu na fotu, nau. E nhos bai na tilivizon nhos fla, ok gentis, i dja nu sabe ma kel epoka di txuba, bai abo Ulisses, bo a flaba. Nton purtantu, i mpd i en parseria ku kamara munisipal nu ten ki ta djunta pa nu trabadja pa nu linpa praia, pa nu ivita, pa nu ivita i pa nu ivita pandemia di dengi, isu isu mas akilu. Ta fika ma bo bu djunta ma bu faze. E povu ta odja ma bu faze. E ka pa ben nega da, e ka pa ben nega faze, nau. Dipos ministru di saúdi ta ben, ta ben fika ta fala munti kuza ki é so mintira ki nhos ta manda-l ba konta, pamodi kel-li é ministru di saúdi mas fraku tanbe ki parse na stória di Kabu Verdi. Pamodi txeu ministrus ki ta apontadu na ki ta ki ta dadu kargu di MPD é inkonpitenti pa es dizinpenha ses trabadju. I ministra di saúdi é un di kes. Pa N ka fla más. Saúdi di Kabu Verdi pratikamenti é non izistenti. Ospital di Kabu Verdi é Deus na séu. Ku Senegal sen dúvida, ku kes ki ten dinheru moda nhos ki sta na puder, ki ta ba Fransa, Purtugal, ta ben Merka. Klaru, es tene dinheru. Ma koitadu go. Koitadu mo ki ta fika. É monti prubléma. I dipôs, ker dizer, óra go di kanpanha go ten fla, ó, prizidenti di dengi, prizidenti di dengi. Ker dizer, bu pensa ma algen ka sabe. Imajina, un ómi ki sa ta, un ómi ki sa ta kandidata pa Kámara Munisipal, lógu dja na kanpanha, na dibati, ku monti mintira, ku monti manipulason di informason. É pur isu ki sénpri N ta fla tudu mai ku pai di Kabu Verdi, Nhos sakrifika nhos poi mininu na skóla pa prende lé, pa prende skrebe. Idukason di nos kriansas, di nos jóvens, ka pode ser konprimitidu. Tudu béku di Kabu Verdi ten ki ten skóla. Tudu mai ku pai, nhos sakrifika. Nhos bai na kámara, nhos pidi ajuda. N kre poi nha fidju na skóla. N ka ten meius. Si ten propina pa paga, pa es paga nhos propina. Nhos bai na kes asosiason di nhos zona ô más pértu di ki nhos ta sta. Pamodi ô ki nu invisti na skóla, na idukason, kuzê ki nu ta ilimina? Analfabetismu, ignoránsia, na bon sentidu. Nu ta ten un sosiadadi más atentu, más alertu. Pamodi ô ki bu ta lé, bu ta skrebe, ki pulítiku fala, bo djoba skóla, bu ta ten un puder di konprenson midjór. I é li ki es ta rabenta ku nos. Ô ki es ka, ô ki minis ka ba skóla, ô ki minis ka faze nada, ka ten kau di bai. Normalmenti bu ta kaba pa kai na na pobréza. Nton, purtantu, ta ben na ténpu kanpanha, dja es toma bilheti di identidadi, bo ka sabe nen kuzê ki sa ta ba pasa, otu ka sabe nada nen di di Abron, pamodi Abron dja ben dja fala na TikTok, Oi, kel gaju di TikTok el ta fala sabi, dja ben ku kel 5 kontu, 10 kontu dja dau, dja dal dja dal bilheti di identidadi, dja bai dja vota, bo ka sabe nen kuzê ku faze. É kel-li ki sa ta pasa, gentis. Pamodi kuzê? Pamodi povu é ignoranti. Pamodi povu ka sabe, é ka ses kulpa. Ka kriadu kondisons. É kel-li ki N ta gosta ta ta kontise. Pamodi ô ku ilimina ignoránsia, ô ku ilimina pobréza, é la ki país ta midjora. Pamodi maioria sta ten vizon di kenha ki é kandidatu korétu pa ser primeru ministru, pa ser prizidenti, pa ser prizidenti di munisípius. Pamodi ta txeu djoga, bu ta tene konhisimentu di kuzas. Exatamente, pa prende analiza. Isso mesmo. Pa prende analiza. Bom gentis, N ta aproveita. Ya, exatamente, es é tudu kontra idukason, pamodi es ta kria un sosiedadi ignoranti. I otu kuza más gravi, nhos odja otu kuza más gravi gentis, kel-li N sta torna ripiti, kel-li N sta ta torna ripiti, gentis, nhos imajina modi ki govérnu ta kria kamara konkurensia. Epa, na ki parti du mundu ki guvernu ta kria kamara konkurensia? Imajina, MPD, Ulisses i se ekipa fika ta faze kaza banhu ta da gentis. Fika ta asfalta i stradas, alguns so pa ngana, ta faze kes trabadjinhus ki é di munisípiu. Má kel dinheru gó ki es fika ta faze gó i kes prujétus li, alguns prujétus pa ngana gentis, é dinheru mó prá ki na konfuzon ku Francisco nega dadu. Dinheru di fundu di anbienti ki é di Kámara Munisipal ki nega dadu. Alguns otus dinherus ta faze parti di orsamentu di Kámara Munisipal ki nega dadu. Si nhos ta lenbra, anus atras, tudu nos partidu, mpd i PSV, dja tenta pidi, o kes sta na puder, un estatutu espesial pa Praia, ki realmenti Praia meste. Pamodi Praia é munisípiu más grandi di Kabu Verdi. Praia jamais é ka un sidadinhu i ku istenson kada dia más el sa fika más grandi. Praia é ka pa bu tene-l na korda. Praia ka pode sta na korda kurtu. É klaru, nu ta, nhos ta analiza, nhos ki sta la, nhos ten ki ta sabe. Nhos ta faze kalku, populason. Kantu algen ta trabadja, prujetus ki Kamara ten ki ta dizinpenha, prugramas ki ten dentu Kamara Munisipal, nhos ta da dinheru pa trabadjadu. Ma kuzê, tudu kes prujetus ki nhos ben fika ta faze li, kes prujetinhus di da kaza banhu, di kel-li, di kel-la, e ku dinheru ki era ki pa staba na Kamara Munisipal pa trabadjadu, ki pa tinha más karu lixu pa panha lixu. Ke pa krama Kamara kria mas prugrama sima es ten stadu ta faze ku poku kultural undi nu é batuku, funaná, morna, koladera, atividadis disportivu, kulturais, tudu ta asi ta rikriadu, ta torna dadu kel vida ki pamodi ki dja staba na na kusa. Ku poku fazedu monti kuza. Ten ki ta dadu. Ma kuzê ki nhos faze? Nhos fika ta kria kamara konkurensia. Pamodi kuzê? Oh, Kabu Verdi sta kanpion, Kabu Verdi ten avion, algen di Merka, sima des ki ben Merka, voa diretu, txiga dixi na Sal, faze ligason o praia diretu, nu sta kanpion. Oh, barku pa Intirilhas, kredu, sta kanpion. Ya, rabidantis di di Santiagu ki ta leba porku, ki ta leba mangi i tanbarina ku tudu kuza pa Son Visenti, é so kanba na barku, bai pa Sal, gens di Fogu tanbe ki ta ben, ta traze vinhu ku uva, ta ben, sta kanpion. I di Praia ki ta leba tumati, ki ta leba banana pa Sal, ki ten ku, sta kanpion, sta, país sta bunitu, ka ten prubulema. Bu ta ba Cabo Verde gosi li, bai di Fogo, bu ba Fogo a pasa féria, bu ta bai, ki ligason ka ten prubulema, bu ta ben, dja panha bu avion na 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 ora, dja ki ki Imajina, un país ki ten tudu kel tipu di prubulema li, guvernu, un bes di priokupa ku kuzas ki é más inpurtanti pa país, bu sta priokupa na ba konpiti ku Kamara Munisipal, kusta u ki kustar. Kusta go u ki kustar go, ku dinheru di povu, dinheru di país, ki bu podia sa ta midjoraba kes setoris ki meste mesmu dizenvolve, ki meste trabadju. Xa-m torna volta saúdi, undi dinheru ki dadu pa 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 faze kel grandi ospital? Undi dinheru ki nu tene ka ta kaba mas, nen ku lumi ka ta kaba. Undi el? Kuzê ki fazedu? É mesmu lamentável, gentis. É pur isu txeu óra N ta fla, N ka ta gosta di fala na kel tópiku li, mas kómu é un análizi ki N faze já há muitu ténpu, enbóra mi, na mi, é ka ta funsiona. Pamodi ami N ka ta konsidera nha kabésa badiu, N ka ta konsidera nha kabésa sanpadjudu, N ka ta konsidera nha kabésa ligadu a ninhun ilha spesifikamenti. Nhas pais é di Fogu, N nase na Txada Santantóni, Praia, Ilha di Santiagu. Klaru, nhos pode odja di manera ki N ta fala ma mi é badiu ki N ta fala. Nton, purtantu, ami é di Ilha di Santiagu. Mas antis di mi é di Ilha di Santiagu, ami é di Kabu Verdi interu. N fla nhos el munti bes, N torna dexa li ben klaru. Ya, ami é di Praia pamodi N nasi la. Mas ami é di Kabu Verdi. Mi, sima N fla gaju la Son Visenti. El fla-m si, Ah, Padzin, bo ta sabe na terra di jenti. Ka fla-l nada. Ah, badiu, bo praia bo ka ta ba más, bo ta sabe. N fla, porra, ami dentu Kabu Verdi, pa gasta pa N fla si, sósiu, porra, nhos diskulpa-m, nha pasaporti ta fla ma mi é kabuverdianu ô el ta fla ma mi é badiu ô será ki Son Visenti é ka Kabu Verdi más? Ya, N tive ki manda-l un nomi la, ken ki staba la obi, ya, N sai di kabesa ku el dentu Son Visenti. Ya, pamodi ami, na mi, ka ten kel kuza di di divizon li. I kel-li é un grandi prubléma ki Kabu Verdi ten. Pur izénplu, ami na Kabu Verdi, nhos odja, ami é di Praia, mas nha rizidénsia ofisial é Santa Maria Sal. Nhos sa ta odja? Kabu Verdi é un maior prubléma ki nu ten dentu Kabu Verdi ki ki pulítikus ta tra grandi pruveitu del, ta kontinua ta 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 faze kuzê ki es ta faze, é kel divizon ki nu ten di ilha. É kel divizon ki nu ten. Pur enkuantu nu ka uni komu país pa nu skese i Son Visenti ku Praia, Fogu ku Praia, kel otu ku kel otu, kel-li ku kel-la, nhos pode skese. Kel-li é un grandi prubléma ki ten déntu Kabu Verdi. Pamodi kel-la ta da-s más fleksibilidadi. Ta da-s más forsa. Se pulítika na un párti é suju. E ten txeu asi malandrisas, ten txeu jugadas la déntu. Pamodi ten txeu pulítikus ki é ka onéstu, ki ô ki es entra la, es pensa lógu na kel manson. Es pensa lógu na kel kontinha na banku di Suísa. Es pensa lógu na un bon Audi, Mercedes. Ya! Es pensa lógu mo ki es ta sai di la ku kes dinheru. Nton, purtantu, es ta uza tudu tipu di tátika, kes ki ta pensa si, pa es distrai povu. Bu sta ntende? Pa es kontinua ta fase ses kuza. Ô ki nu sta na géra, anos nu sta toma atenson na kuzê ki sta ta pasa. O ki nos é ka unidu, nos sa ta toma atenson di ah, dexa es briga la Sonsente ku Praia la, no ta ba ta faze nos movimentu li. Nada a ver. Yeah. Mas, eh, anos dja no sabe mi si, no ka ta toma midida. Pur isu, desdi kriansa, Nu ten ki ta iduka nos fidjus. Ma Kau Verdi é un. Ma o ki mininu sta dentu kaza ta labanta es ta obi pai ku mai, ah kes badizinhu di merda, ah es é mal edukadu. Dipôs o ki es obi di kel otu ladu, ah sanpadjudu la es ta pasa fomi, ah la es so pasa sabi. Es fika ta obi kes tipu di kuza li gentis, es ta ben ta fika ta fla tanbe. Pur isu ki nunka ka ta kaba. Pô, o ki un fla di kel otu ladu, kel otu sa ta fla di kel otu ladu. Bu sta ntende? Kuza nunka ka ta kaba. Mininus ta labanta na kel rijimi, na kel ki es sa ta obi. Kila nu ten ki elimina, gentis. Mesmu ki ki nhos ten kel tipu di konportamentu la, ka nhos meti mininu na isu. Puta, é modi? Bu tene medu di mi ó? Kuzê ki pasa mano? Anos é amigu ma medu di kuzê mo? Nka putu bu sabe mi é poku di lê kumentáriu é kuzê ki bu kumenta la nha mano? Nka kuzê ki bu kumenta? Gentis, antis di más, más un bês obrigadu pa nhos ki sta li na na diretu. Nhos tudu ki sta li, tudu kabuverdianu, di mpd, di paicv, nhos sabe ma mi é pa nha país. E N ta dizeja tudu algen boa sorti, ki midjór kandidatu ganha i ki kenha ki ganha pensa na povu i pensa na Kabu Verdi. I nos, komu sidadons di Kabu Verdi, nu djunta mô, sima Norberto Tavares ta fla, nu djunta mô, nu labanta nos Kabu Verdi. Ka nu ben spera so pa Stadu, pamodi Stadu tanbe. Nos é un país pobri. Enbóra nu ten ajuda, nu ten alguns rikursinhus, rikursinhu nu ten mar ki rikursu grandi, i ki nu pode pega nel, nu dizenvolve Kabu Verdi, nu ten un klima ki é invejadu pa pa txeu, Kabu Verdi é mesmu un paraízu. Ten formas di bu dizenvolve-l, bu strutura-l, sen bu ten pitróliu, sen bu ten diamanti, e pode ka da-u dinheru pa bu djuda tudu povu di Kabu Verdi pamodi prontu, é mesmu un kuza konplikadu. Mas nu pode faze mutu más di ki kel ki sa ta fazedu. Ya, bu pode uza-l. Thank you. E, sin, es pode faze mutu más di ki kel ki ta fazedu. Mas anos tanbe nu ten ki kolabora komu kabuverdianus. N ta fika kontenti o ki un é kabuverdianus ta bai ta bai invisti na Kabu Verdi, ta kria trabadju, ta abri inprezas i minis ta trabadja. Nu djuda kunpanheru i nu uni. Dja N fla nhos, union, un povu unidu, sima ta fladu, nunka ka ta ser vensidu. Kel falta di union é nos frakeza. Dia 1 sa ta txiga, N ta spera ma ma kel ileison li ta ser i ta ser monitoradu i ma vensedor ta ganha pamodi povu vota nel, non pamodi manipulason di votus di nos i di kel-li i di kel-la. Ya, kel-la ki N ta spera. Ken ki ganha nu da parabens i nu ba ta bai. I N sabe ma é difísil i tudu algen kontrola pa ka insulta kel otu, pa ka pega na baixaria i kuzas ki nu ten stadu ta odja. Ami dja N fla nhos kes tipus di kontiúdu la na nha pájina N ka kre-l, N ka ta divulga pamodi i N ten nhas kuzas ki mi yuka. N ta nhas ideolojias, nha manera di ser ki N ta kre rispeta. N ka ta poi ninhun nada pa más N pode atxa ma Francisco é midjór kandidatu ki N ta atxa mesmu ki mi N kre pa ganha pamodi N ta atxa ma é midjór kandidatu pa ómi pa praia, prizidenti pa praia, mas N ka ta divulga nada ki ta konprimiti imajen di Abraão Vicente ô ki ten aver ku se família ô kes vídiu di namora, kel-la ka ta faze parti di nha di nha konportamentu nen di nha atitudi. Ka nhos manda-m el, nen ka nhos tenta tag mi na nha pájina pa N ka ta seita, pamodi un é pesoas tipu ta faze afirmason ma mi ma N sa ta apoia kel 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 kuza li. Undi na nha pájina ka ten nada disu, nada, nen kumentáriu na na kes fotu, nen na nada, nada. Ya, pamodi prontu, N ta atxa ma kel-la ma ka ten nisisidadi. Mas é di tudu dos ladu. É kel-la ki algen meste ntende. É di tudu dos ladu. Dja N fala li uns, uns minutus atrás, N tive ta fala sobri kel-la. Nton, purtantu, viva Praia para todos, viva Kabu Verdi para todos, viva Kabu Verdi y se povu. N ta dizeja tudu algen un boa noiti. Pa nhos ki sta na Merka, nu sta ta entra na épuka festiva di Thanksgiving, ason di grasas. Desdi já, tudu nhas famílias y amigus un Happy Thanksgiving y pa nhos ki sta na Kabu Verdi tanbe un bon kanpanha ki midjor kandidatu ganha. Dia 1 tudu ta disidi, di la pa frenti nu ta djunta mo, nu ta leba Praia Kabu Verdi pa frenti. Y tanbe ka nhos skese ma kel sábadu li dia 30 Nu ten kel grandi show di Matias Damasio, Gaby Fernandes, ex vokalista di Irmãos Verdade, y Jocelyn Foxy Lady na Strand Ballroom Providence. Bilhetis sta na tudu lojas habituais. Nhos panha la, nu ba kurti un grandi show, nu ta ba ten un grandi kaza y N ta aproveita mas un bes N ta agradesi tudu os angulanus ki sa ben di Maine, ki sa ben di Canadá, ki sa ben di Texas, prinsipalmenti Dona Amalia di ristoranti Luanda y se espozu Eduardo y Asosiason Angolana Balumuka pa grandi suporti na divulgason des iventu y nhos nhos suporti ki nhos ten stadu ta da é mesmu inkondisional. Y tanbe desdi ja sesta fera nu ta sta na Ristoranti Luanda pa un press konferensia ku Matias Damasio y artistas é a partir di 4 ora tardi nhos sta tudu konvidadu. Nu ta sta la tudu prezenti ku tudu artistas, undi ta ten diferenti. I maltas di redi susial, di tilivizon ta faze ntrivistas, ta fala ku nos ki ta sta la prezenti na kela press konferensia. I mas un bes N ta istendi nha konviti a toda komunidadi angulana, mas un bes un grandi obrigadu, sou gratu, i tanbe komunidadi Palop, nhas irmons patrísius kabuverdianu, guinensis, santumistas, senegalezis, purtuges, brazilerus i pamodi Matias Damasio sta pa tudu ladu i tanbe desdi ja e ta sta na rádiu 97.3 ki é rádiu ki nhos ta obi relatu di Benfica, Sporting i Porto sesta fera a partir di duas duzi i meia ao vivu na rádiu nhos sintoniza la nhos obi dipos di la o mesmu dia sesta fera a partir di 4 ora nu sta na restauranti Luanda i pa kel press konferensia Nhos sta tudu konvidadu. Konviti abertu. Un grandi abrasu. Bo noiti. Deus abensoanu. Ki nada ka falta. Amen. Un grandi abrasu la gentis. Txau. Bo noiti.